wskresne i ziemia głośno rozbrzmiała. Pięknęło niebo szerokie, podsąśnięte, wciąż ciężki i mocny odgłos ich kroków. Wrzawa niewypowiedziana i łoskot ciężkich uderzeń. Tak to na siebie rzucali pociski, jęki niosące. Włoży stron doszły do nieba gwiaździstego. Wywołali, ścierali się krzykiem rozgłośnym. Żar przeciw do kadro odpłań. Wiatry także podobły, wciągnięte urzutowany. Grom, błyskawice, piorun rozbłyskający. Niosły okrzyki i klaski ze wszystkich stron. Niezmierna się trawa wokoło rozległa choru strasznego i czynu polscy ukazywała. Bitwa się przesiliła, lecz przedtem wciąż następując jedni na drugich uparcie walczyli w potężnych zmaganiach. Wściekłość, furia, oburzenie, w nawiach ognia, krwi, żółci, w wirach siarkowego dymu. Rozpadając się ciemnieją, wybuchając gromami, strasznym wstrząsem rozdarta wieczność rozprysnęła się szeroko. Na wszystkie strony daleko się tocząc odchodziła! Zostawiając pogruchotane szczątki życia, urwiste, groźne skały, a w środku bezmierny ocean pustki bezdennej. Stali na gruncie niebios i z krawędzi patrzyli w otchłań niezmierzoną, dziką, jak morze mroczne, puste i wzburzone, aż to dna ryte wściekłymi wichrami i bałwanami, jak górskie wierzchołki strzelającymi aż ku wysokościom niebios, by zenit przemieszać ze środkiem. Fale wzburzone, uciśnij głębino, wlekło słowo wszechpłonące. Zakończcie kłótnie, zakończcie kłótnie. Wzgłębiłe lekkie niebo blaskiem wycisnęło i wybrało miejsce najwyższe na szczycie. Obok ponowne to lekkie powietrze, a gęsta ziemia cięższe ściągnęła żywioły. Sama ramienia własnym przygnieciona. Woda. Woda zajęła miejsce. Okrążyła stały ląd dokoła.
Natura ten spór rozstrzygnęła. Niebo odcięła od ziemi, ziemię od wody i przejrzyste niebo oddzieliła od zgęszczonego powietrza. A rozdzielone, wydobyte z chaosu żywioły połączyła węzłem wiecznej zgody. Magia żywiołów.